аямайдың бағасын и болайық екеуміз бағындырғандар ажай атанамы жол қылсын екі ауылдың арасын келін болар деп жүрсем мақтан етер анашым аягөз қайда See
келсе жаныңа десе сүйіптім десе жолтыр көйле жарасым үстіңі құдашам үшті жай ғана сөйле жаныңа барсам қалай кетеді әдемі биле әңгіме салсам үйдіп бүйдіп маған сөйле жолтыр көйле жарасым үстіңі құдашам үшті жай ғана сөйле Если ты хочешь, сахи накуплю. Худоша улаша сюзым басаган, сүйемен өзіңді құлақ салмаған, сен шымаған. Жолтыр көйле, жарасым үстіңі худоша мұшты, жай ғана сөйле. Жаныңа барсам қалай кетеді, әдемі биле. Әңгіме салсам үйдіп бүйдіп маған сөйле. Жолтыр көйле, жай ғана сөйле жаныңа барсам қалай кетеді әдемі биле әңгіме салсам үйдіп бүйдіп маған сөйле жолтыр көйле жарасым үстіңе құдаша мұшты жай ғана сөйле жаныңа барсам қалай кетеді әдемі биле әңгіме салсам үйдіп бүйдіп маған сөйле This is группы «Ласковый май» «Белые розы» Танцуем! Опа, соролар бойынша осы жерде ағаларымыздың құрметіне. Я их так хочу.
жестокий бьют холодным ветром. Кто выдумал вас расти зимой, о, белые розы? И мир уводи, жестокий бьют холодным ветром. Hey! Зиме! Танцуем! Ай, саламат болыңыздар, рахмет, қымбатты айдар енді. Абай әке демалып алың енді біраз мас. Үлкен рахмет. Рахмет, ата-аналардың тілектерін қоштап билеген биші қауымға енді үлкен рахметімізді айтып, орынға қарай қайтып, орындарыңызда тұрып алыңыздар ағайындар. Қазір енді жақсы тілек ниеттерін білдіреді ортаға келіп, құрметпенен дайылар, нағаштар тобы шақырамыз. Салима апа бастаған, Асқарды Рахия, Әділ Жеңіс Зәуре Рана, нағашы жұп кезін ортағы, Айдостың нағаштары, барлық нағаштар шақырамыз. Қайрат пен Бақтыгүл, Құттымұрат Балжанды, Назарбай, келсін, Қатишаны, Жалғас, Күмісай, Нұрлыбек, Жайна, Манас, Қаламқас, Мұрзабек, Базаргүл атты нағаштар тобы сахнамызға келіңіздер. Нағаштар, оп! Нағаштарымыз бар ма, тезінейік ағайындар, қане, опа! Бауырсың нағашы, ендердің сүйенетін бауырсың сен нағашы. Сендер барда жүректерге білдірмейді нағашы. Сендер келіп жиендердің қуануын қарашы. Шам жүректен бақыт тілеп ақ тілекті арнадың. Жиендердің қуанышын жақсы биге жалғадың. Жиендердің қуанышын жақсы биге жалғадың. Жиендердің нағаштар молодецсі, тамаша биімен келіп отырсы. Келіңіздер, одан соң аяпа жерсенер дайын тұрсын. Нағаштар, оп! Нағаш абая келін. Асқар ағамыз, Асқар ағамыз. Оп! Бағасысын ағашы, қиналғанда деуі берген жанашырсын ағашы. Тойға келіп ақтылепті алғаш айтым ағашы. Нағашымның әрқашанда қабыл болсын бағасы. Шам жүректен бақыт тілеп ақтылепті арнадың. Жиендердің қуанышын жақсы биге жалғадың. Жиендердің қуанышын жақсы биге жалғадың. Жиендерді қолдаудан еш нағашылар қалмады. Таусылмайтын сарқылмайтын мейіріміңді арнадың. Ай, болар енді Асеге, рахмет. Келін, келін, ортаға келін, енді тілек білдіре қойын. Асеге, той құтты болсын, жендердің тойы, жасы, би өнерді дайындалып келген екес. Қазақстан дискотекада көп барасың ғой. Құтты бола берсін. Міне, суық жердің қасиеті сағасында, шөлді жердің қасиеті ағашында, ал адамның қасиеті ешқашанда өзгермеген нағашында, қымбат болар туған жердің ағашында. Әркімнің жету керек бағасына, анамыздың ақсы үшін өмір бойы, бәрімізде борыштымыз нағашыға деген. Жиендерін той құтты бола берсін, келіңіз. Ассалаумағалейкум. Ассалам алейкум, Ахмад, Жарас,
Айдыс, қазағымен қазағал бақыты ол. Айдыс, бұлай жақ, айдыс көрейін. Айдыс, бақыты ол. Келімінен ойнап күліп, өмірде ойнап күліп, өмірде жақсатын. Түрбіріндер. Қонақтарымның қожаларым ретінде үлкен дүбірлі той екен. Тоғысын тойларым, насол тойдың себепшісі екі жас. Бір өмірге жұптарым жазылмай бақытты дәулетті болыңдар. Келесте іште қана тойларға келейік. Барлық нағашылар атынан құттаймын. Тойларым құтты болсын, бақытты болыңдар. Үлкен апамыз бар, міне, құтты бола берсін апа. Бүгін қожалардың үйінде той болып атқан екен. Апа, немере келінің құтты болсын. Құзағынан қуантысын, мұнақ көтеріп атқан шығынарақтары бейік, қосағасы берік болсын. Іші балаға толсын. Осы қожалардың үйінде той бола берсін. Шымкенттегі келі алмаған апаның бауырларына сәлем жолдаймыз. Қазақстаннан келе алмаған нағашыларымның атынан тәбіктеймін. Ағыда бақыда құтыла берсін, аяпа жізде, екі жас бақыт болсын. Айдос, Азиза, бақыт болыңдар. Аяпа келініңіз құтты болсын, қызметіне қызметі бұйырсын. Келініңіз құтты болсын, қызметі бұйырсын. Осы ауылдың ең сыйлы келіндерінің бірі болды. Не берсін? Сол екі жас бақытты болсын. Аяпа жезде тойларыңыз құтты болсын. Құтты болсын. Кеш жарық қадірлі қонақтар. Апа, тойыңыз құтты болсын. Тойыңыз тойға ұласа берсін. Тойдан бастарыңыз шықпасын. Қызметі бұйырсын. Бақытты болсын жастар. Ұзағынан қуансын. Үлкен рахмет, тілектері қабыл болсын дейміз. Кім бар? Міне, аяпа мен жезім, екі жас бақытты болсын. Саламат болыңыздар, үлкен рахмет, тілектеріңіз қабыл болсын. Бір қосаулар болса, қане, сейсебаттар бар, қоя тапсыратын. Нағаштарды, қане, жарасаға қайықта. Жарасағамызға ма? Тойдың иесі. Келінге қой, қалған тапсырылу. Қане, келін кеулерге. Опа, алып келген нағаштардың сауға сәлемдерін тапсырайық. Жарасаға келіңіз ақыр. Жараса, қонақ жүк бая. Оп! Маша, міне жарасаға. Барзаны бағып кет құмын мен дағы. Ай, бәрекелді, жұмашаған келді.
туған дауырысың ағашы, жиендердің сүйенетін тауысың сен ағашы, сендер барда жүректерге бүндірмейді ағашы, сендер келіп жиендер қуануын қарашы. Шоқ жүректен бақыт тілеп, ақ тілепті арнадың, асекең баладың жақсы биге жалғадың, жиендердің қуанышын жақсы биге жалғадың. Тамаша, қане шараса! Сізге міне шапан, қан шапаны шәкін алып тастаң енді, ескін алып тастайды. Рахмет, ескін алып тастайсыз ба? Молодец, шапан көбейді. Қан шапаны, үлкен рахмет мына нағаштар, сізге бат тапсырып болдық ма? Ай, рахмет, рахмет. Шапан мощный, қалпағы тошный ма? Шәкіңіз, өз шәкіңіз тошный екен. Рахмет, рахмет мына. Нағаштар, сізге үлкен рахметті айтып тұрамыз енді мына. Өзіңіздер мына пакетіне салып қоя беріңіз енді. Рахмет, рахмет, тілектерін білдірген нағаштар. Қазір енді ортаға мына тілектерін білдіреді. Аяпа жездерді шақырамыз. Ырысбек апа, бастап міне. Алияпаны, Сәрсенгүл апа ортаға келсін. Сырлыбай, Назым, Ділма, Сева, Нұрбекені, Бақалай, Жамила, Қылышбай, Камила. Серікбай, Күмісай, Жанарыс дейді. Ақеркені, Хамит, Амангүл, Мираны, Солташ, Күлзір атты әпке жезделер тобын сахна төріне шақырайық қане. Аяпа жезделер мен аға жеңгелер біргелікте келе қойсын. Манас, Бибісара, Бибіт, Зылиха, жуатқандар біргелікте айтсын қосылып. Опа! Әпке жезделер, аға жеңгелер. Қане, билек-билек. Опа! Кешірі жан. Әкелесі бір бұл қаз. Ұлмадым, әздегенді өзіңді табалмадым, қайда жүрсен. Ұлмадым, ұлмадым, кешірі жаным, кешірі жаным, кешегіне шығарды салалмадым, әздегенді өзіңді табалмадым, қайда жүрсен бақытты болуыңды. Мен қаладым, мен қаладым. Нұрбеге, Бақалай, Жамила, Қылышбай, Камила, Серікбай мен Күмісайды, Жанарыс, Ақерке, Хамид, Амангүл, Мира, Солташ, Күлзер атты, Манас мен Бибісара аға жеңгелер тобынан, Бибіт, Зылиха, жұбатқандарды шақырайы. Келіңіздер, келіңіздер ағайындар. Келдік па? Тамаша. Келіп болды ма әпкелер мен жезелер? Үлкен апалар келсін. Камила апа, Жамила апа келіңіздер. Камила апамыз бен Жамила апа да ортаға келсін, тілегін білдірсін. Оған дейін міне, міне жездерлеріміз бастап, әпкелер қоштап дегендей. Міне байқамайды екен біз, бақыт деген екеуіміз. Аяқ деген, қол деген, көз жанарың қол деген. Екеу қаста құлақта жүрек жалғыз бірақта, сондықтан да сол жүрек, елі кезіп, ел жүреп, естем девлебізін іздей деген, егізін деген. Бірін-бірін іздеп тапқан егіз жүрек, қош жүрек, шашшымайларға тілектеріңіз. Тойықты бола берсін. Майра Майя, келін. Алыстан жақынан келіп қой, келген ағайындар, адамдарыңа нұр бітсін, сендер бүгінгі де осындай қойларда отырғыза беру нәсіп етсін, мына екі жас бақытты болсын. Айдос, бала бағдай, өмірінде бақытты болсын. Тастайым артық сөздесін. Атанаң алдында адал құрттерінде, адал құрттеріне өте берген. Бақытты ол. Құрметті тойшы қауым, құш келдіңіздер бәрлерің. Қош келдіңіздер, қош келдіңіздер. Мұна той бәрімізге жұқысты болсын. Қожалардан әйтеу жұқсын. Балдар бақытты болсын. Айдос жаным, Әжиза бақытты бол жандарым. Елдің алды болыңдар. Тойға келейік. Аяқ
Өмір балам. Айналайын, бауырым, майдос, келдім Азиза. Өмірге бақытты болыңдар, үбірлі шүбірлі болыңдар. Осы ауылға келсек той деп келейік. Ағам мен женге сіздерге да той құтты болсын. Ауылым Қызылқала той құтты болсын. 98-ден тойларыңыз құтты болсын. Анашым, асыл анам, тойларыңыз құтты болсын. Алдымызда аман болыңыз. Мына перзенттеріңіздің атынан сыйлығымыз бар. Анамыз аман жүрсін. Жүр жасаңыз. Алдымызда күліп ойнап жүре беріңіз. Ағатай той құтты болсын. Айдос, бір өмірге бақытты бол. Жарас, Маржан, тойларың құтты болсын. Сүйікті азамат болыңдар, азаматша болыңдар. Бақытты болыңдар. Болды ма? Ал құрметті тойшы қауым, міне бүгін біздің әулетімізде үлкен қуанышты бар екен. Мына бауырым Айдос, Азиза, бір өмірге бақытты болыңдар. Апатай, бүгінгі тойыңыз құтты болсын, өмір жасыңыз ұзақ болсын. Мына біздердің алдымызда аман есен жүре беріңіз. Осы ақтық немерелердің шауылықтарының бәрін қызығын қызықтап жүре беріңіз. Шарасаға, Маржан жеңеше, тойларыңыз құтты болсын. Әрқашан осы елге, ауылға тек қуанышты күнде тойларда келе берейік. Бақытты болсын. Сосын анама деген өзімнің отбасымның атынан сыйлығым бар. Тағы бауырым Айдос пенен Азизаға деген сыйлығым бар. Анама алтын жүзік, жастарға күміс, күмістің жаңағы қазақ айтады ғой. Күміс адалдықтың белгісі, салмақтықтың белгісі деп алтын емес, сондықтан күміс әкелдім жандарым. Ренжімеңіздер. Тек қана жаңағы қазақта айтады екен, қолында, келіннің қолында күмісі болса адалдығы болады деп бұрынғы ата бабамыз солай ырым қылған екен. Сол Маңғыстаудың дәстүрі бойынша мен күміс әкелдім енді екі жастарым. Рахмет. Қане, қоңыз оғылар болса сый-сияпаттар тапсырайық енді әпкелеріміз қалып келген аналарына. Міне ай тамаша, қоңыз оғы қошеметтеп. Бейли ламбада әнім жырлаған, бейли ламбада. Тамаша. Аналар аман болыңыздар. Не әкелерімізге, апамызға алып келіп отырыпты міне. Жәкеңе жоқ па? Болды, ақшалай кетті ғой ғой. Болды, болды. Өз алады дейсіз ғой. Қали енді мұнат. Тапсырайық, тапсырайық. Артель телевизорлары, Артель компаниясының артынан, үш жылға дейін демалып көресіздер енді. Бұлынбаған жер. Оп! Сен қалалық ағылы қызсың, қазір гүлдей бұралып өстің. Қалмен қоса бауылда, жаным керек бар еді. Кештім, ал мен болсам ауылда, жаным арқа парида, сайын сау жүрді, тиым күргіш. Келін жақтан келген қонақтарымыз тілегін білдірсе, құдаша, құдабалдарымыз, одан соң ән шашуларымыз тағы да дауым етеді ағайындар. Келін жақтан келіп отырған келініміз Азизаның туысқандары қаяқта, жеңге әпке қарнас інілерімізді қыз жақтан келіп отырды. Қане, оп, ал қойғандары міне. Келін, тесілейік. Азиза жақтан келіп отырған.
Gelin jaktan gelin konaklarımız. Nezetker minikkerim bildirsin. Rahmet. Kız degen ana, kız degen örüs degen. Hoş geldinizler, kadamlarınızda gül bütsün. Lehi maydı satkan jan kız balasın. Jan cüy kalaygına sızlamasın. Budalar alakalıka salıp birdik jürektin üzüp alıp bir parasın. Budalardın kalmasın kız bağanı. Ayt bizi kudaşanı kızganadı. Dili bolsa konuş kutlu bolsun. Ulu duydan ulağat ızgalat degen. Gelin jaktan gelgen konaklarımızdan tilege isteyik. Barkımar. Ne toylarınız kutlu bolsun. Bağırma, köybalama, baktılayım, baktılayım. En ılgülü simyanın bir bop jetsip, özünden köbisin. Sınlım ben köybalama, baktılayım, baktılayım. Bir jasta baktılayım, baktılayım. Sınlım Aziza, köybalama, sizlerge baktılayım. Dünyadayım, baktılayım, baktılayım, baktılayım. Baktılayım, baktılayım. Аяпа жезде бактылым бүрүнгө бакты болгон. Аяпа жезде бакты болгон. Рахмет тилектериңиз кабыл болсун. Кане сессия баттарды адам музыкалар кырсанда тапшырабыз. Алтын сыйлык менен келген конокторубуз алтын музыкалар. Кане кол жоп жемете турайык агайындар. Оп, сыйлык сиздин музыка бизден деген. Оп. Оу! Оба! Тынып айдымның келбетіне Аққудайын қалқысы тербетілі Ақ сүт берген анаңнан айналайын Сені қызды әкелді жер бетіне Ақ сүт берген анаңнан айналайын Сені қызды әкелді жер бетіне Әдемі қыз, әдемі сіз Кіші бейіліне деген жан едіңіз Әдемі қыз, әдемі сіз Кіші бейіліне деген жан едіңіз Сүйгімісің беші қыз, сүйгімісің Мұң бұралған беліңе тұртылғаңа Қарай бегін келеді көзім далмай Мұң бұралған беліңе тұртылғаңа Қарай бегін келеді көзім алмай Әдемі қыз, әдемісіз Кіші бейіліне деген жан едіңіз Әдемі қыз, әдемісіз Кіші бейіліне деген жан едіңіз Тамаша үлкен рахмет сессия баттар тапсырған келінің туысқандарына үлкен рахметімізді айтамыз. Ал енді тілек білдірген барлық туған туысқандарымыз ордамызға беге шарлаймыз кезекті өнерпаздарға береке ағайындар. Ал қанекей тойға келген қалайық, шалтайық шаттық әнге салайық, бақыт тілеп жұбайларға жарасты, балқытып бір билеп-билеп алайық. Қане кет қане, ән шашуларымыз сіздердің құрметтеріңізге арнаймыз ағайындар. Марқама, оп! Bir köşe alalımız mı ne? Koşuram, sen mi bileyim misin? Oh, yaman yaman Sulu sulu oynadanın bak Oldum tamam Yüreğimde oylamadım ben Seni kimin, sen beni oylamadın Ah, yaman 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 ey Ah, yaman yaman Sulu sulu oynadanın bak Oldum tamam Yüreğimde oylamadım ben Seni kimin
Қазақстаннан келіп отырған тағашылардың құрметіне тілек айтқан. Маған сол бір арыл ұнады, жүрегім кеңін таппай жүр әлі. Тойда мен көріп қалған сұлу қыз, Қызылорда қаласында тұрады. Хей, келіп болып шай қайнат, шай қайнат, шай қайнат, қуғыншылар айғайлап, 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 Алматыда байбайлап, думандарды байқайлап, билейікші әй, той тойлап. Айғайлап, айғайлап, Алматыда байбайлап, думандарды байқайлап, билейікші әй, той-тойлап. Қызылордаға бара бергім келеді, айтпаса да белгілі ғой себебі. Сол аруды көріп қалсам ерте, Алматыға алып қашқым келеді. Келін болып шай қайнат, шай қайнат, шай қайнат, қуғыншылар айғайлап, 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 Алматыда байбайлап, думандарды байқайлап, билейікші әй, той-тойлап. Келін болып шай қайнат, шай қайнат, шай қайнат, қуғыншылар айғайлап, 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 Алматыда байбайлап, думандарды байқайлап, билейікші әй, той-тойлап. Let us see.
Қоша көнеген достарының құрметіне қана кетіскендеріңіз. Опа! Salam!
Ақтаудан жездесі Серікбайдың поздравлениесін жолда қаймыз не айпамызды жерді біне. Серікбай жездесінің поздравлениесі. Ақтау!
Кәне соң Сарағаштан келіп отырған досымыз Асқардың құрметіне енді бір әніміз жолдап қоямыз өзіміз. Яна достар сұрап отыр осы жерде Асқардың құрметіне болсын деп отыр. Жастарымыздың құрметіне, келін күйеулеріміздің құрметіне. Қана кетті. Бұл сәнісің осы бір бойдың сені шұқыр ташам өтіне болдым өтіне болды. Жоқ деме көріктім сүйіктім десем, қасыма келші жаныма десем, сүйіктім десем. Madrid Toki!